Lagi. Diam. Pokoknya nggak boleh, adik nggak boleh dekat-dekat. Tuh dari sana tuh datang keretanya yang. No. Bukan dari situ. Orang lampu merahnya dari sini. Berarti dari sana yang lampu hijau. Tuh. Apa tuh? Kereta apinya. Kaget aku ya. Kaget. Oh itu yang soalnya di atas tuh, itu di atas. Oh iya itu. Pulang lagi yuk. Saya. Udah pulang.